بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نكملوا اليوم إن شاء الله في هذه الأمسية مع Docker وال container، ولا بالعربية إذا صحت الحاويات. راح نشوف فيها اليوم، شفنا الحصة الماضية ال storage التخزين stockage، والخطرة راح نشوفوا إن شاء الله ال network الشبكات، كي يكون عندكم un environnement container. OK، alors les réseaux sous Docker, dans un environnement conteneur, sont des réseaux en fin de compte programmables. C'est des réseaux virtuels déjà. D'accord? On peut les appeler même ندخلوهم في الخانة تاع ال SDN, Software Defined Network. خاطش كل شيء pratiquement il développe au niveau de virtuel. Alors وهنايا Docker باش ي utiliser نوع من انواع ال réseau ولا un type réseau، ي utiliser des drivers ولا des pilotes يسميوه. هاد les pilotes عنده هو وحدين déjà prédéfinis اللي معروفين، واللي بيهم نحددو نوع ال réseau اللي راح نستعملوه في ال conteneur، وال choix نتاع ال réseau على حساب le contexte اللي راح نخدمو فيه، واش رانا حابين نديرو ب les conteneurs. يعني machine فيها غير le conteneur pour test, plusieurs machines où tu veux faire communiquer les conteneurs، باغي هذوك les conteneurs في chaque machine يحكيو مع بعضهم. Est-ce que باك راك حاب انت دير ال conteneur تعطيه une carte réseau، ت émuler له carte réseau réelle. هنايا c'est tout dépend النوع تاع ال réseau اللي راح ت créer فيه ال conteneur تاعك. احنا راح نشوفوا ان شاء الله اربعه تاع الانواع تاع ال network تاع ال réseau: bridge، none هو ال réseau ولا l'isolation وين نقلع conteneur sans accès réseau، overlay و macvlan. OK، راح نشوفوهم ان شاء الله بربعه. Alors وقبل ما نبديو نشوفوا هذاك، لازم واحد يعرف déjà sous Docker quelles sont les commandes utilisées pour manipuler les réseaux. Alors pour créer un réseau, on utilise Docker Network Create ou utiliser driver ولا دير moins d tout court. L'abréviation moins d tout court اختصار. Type تاع driver قادر macvlan، overlay، none ولا bridge. دوك نشوفوا حوايج اخرين من بعد نعطيوه الاسم، ن vérifier و بال ls. On peut inspecter هذاك ال réseau، نشوفوا ال réseau اللي créé ناه واش فيه. نقدر هنايا تاني نزيد spécifier واش هو le réseau، l'adressage IP، واش هي ال gateway. On peut aller plus loin في ال détail نتاع ال réseau اللي راني حاب ن créer. تما وتشوف باللي هنايا comme si راك دير في un switch نتاعك، comme si راك دير في un switch وين le nombre de ports فيه ماهوش limité، دير واش ما حبيت. Alors لهنايا من بعد créé تو بهذاك الاسم، لازم la machine تاعي كي démarrer في هذاك le réseau. Alors au lieu نديرو par exemple run it name alpine network directement alpine، نديرو network و spécifier ال network اللي انا حابين. Alors ça c'est alors pour vérifier، ماشي هادي inspect alpine inspect alpine 1 وتشوفوا même la partie réseau فيها. Alors on va commencer avec une petite démonstration sur l'utilisation. D'accord؟ من بعد ندخلوا في ال détail غير بشويه بشويه. Déjà نبديو docker network ls. هنا رايحين lister و déjà كي ت installer و. Par défaut Docker هو يكري des réseaux. ال réseau الاول اللي يكري هو ال bridge، واحد type host وواحد type none، OK. هذا ما عنده aucun driver، c'est l'isolation. هذا type driver host وهذا type driver bridge. هذا اسم ما يهمش، peut changer. Par exemple انايا راح نروح نكري Docker network، un exemple network، ولا قبل نديرو هادي network inspect، OK، bridge، ال réseau تاعي ها هو le sous-réseau تاعي، OK، par défaut. وهذا c'est pour cette raison كنا كي لونسيو les machines، les conteneurs، par défaut 272 17 0 2 ويديماري. علاش نحوسو حنايا؟ نحوسو على ال conteneur اكزيكوتا. درك صاي دخلنا في ال détail. Le type تاعو c'est de type bridge، d'accord، driver type bridge. Alors هادي تما انا كي ندير docker run rm name A1 Alpine، OK، وندخل en mode interactif باش نشوف، راح نديرو IP adressage، راح l'adresse تاعها تكون تابعه لل réseau هذا. صحيح، شفيتو عليه. دروك حنايا راح نديرو حاجه واحده اخرى، راح نكريو ال réseau تاعنا، docker network create network moins d driver bridge كور ونسميوه my network، OK، نسميوه my network. Alors si je fais un docker network ls، راح نشوفوا باللي le réseau الجديد تاعي راهو هنايا de type bridge. علاش؟ خاطش انا ديفينيت ال driver ب bridge. ما يهمناش، دوك نشوفو حنا واش هما هاد les drivers، واش هي. نديرو من جديد docker network inspect my network، OK، inspect my network. Donc هنا تشوفوا بلي عطاه 18 ماشي 17. 17 c'est ال réseau اللي كان قبل. وكان نشوفوا هكا bridge، تصيبوا بلي هذا عنده 17، لا الزوج c'est deux réseaux différents. خاطش علاش؟ هنايا راحنا نحكيو /16، OK، /16. Alors كون نعاود نلونسي Alpine تاعي من جديد، mais cette fois-ci faire network ونعطيها my network، OK، IP، OK. Alors لهنايا ديت adressage واحد اخر في la plage 17 18، puisque حنا ديسيدينا باش يكون في ال network my network، OK. Alors ما يهمنيش انايا ce que je vais faire، network rm my network، هذه باش نسوبريمي ال réseau اللي كريته، d'accord، باش نرجعها l'état initial، network ls. C'est bon. شفنا دروك كاش نكريو réseau، ما يهمناش ال type تاعو، تكري réseau لا راهي باينه la syntaxe، هذه اللي تهمنا، c'est network create moins d le type driver اللي كتبتيه my network. دوك تعرفوا les drivers، من بعد ديسيدي واش من driver رايحين تخدموا به. Alors maintenant راح نروحو نشوفو اتاكيو هذوك les drivers ولا نشوفوهم واحد بواحد. Alors شفنا دروك la création، نبداو ب le type réseau. Alors le premier type هو le type le plus utilisé. حتى كاين حتى في la notion de virtualisation، نقولوا bridge ولا pont، d'accord، ولا pont type bridge هو le plus utilisé. Par défaut ال système يكري واحد كي يبدي، d'accord، driver ولا Docker Engine كي تانستاليه يكري par défaut un réseau de type bridge، يسميه carrément bridge، OK. Alors الخدمه نتاعو هذا هو comme si يكري réseau غير les conteneurs. Les conteneurs باش يقدروا في هذا ال réseau يقدروا يكومونيكو بيناتهم، mais ما يقدروش يخرجوا على هذا ال réseau، OK. C'est un réseau LAN، un réseau LAN pour les conteneurs اللي appartiennent هذاك le réseau. Alors انا كي حبيت نحكم un ensemble نتاع les conteneurs ونديرهم في un environnement يكومونيكيو غير بيناتهم، ما كاش اللي يقدر يدخل عندهم من برا. Par exemple هنايا نديرو نكريو un réseau de type bridge ونافيكتيوه ليه، d'accord. Alors كل ما تكري نتايا Docker Engine un réseau de type bridge، ال système اللي راه فيه Docker Engine يكري une interface جديده كيما اللي بها يتكونيكتاو les bridges، d'accord، nommée par défaut Docker zéro، d'accord، par défaut Docker zéro. تسمى انت درك كان تروح وتشوف، نروح نديرو هنايا في la machine تاعنا اللي راهي مهوستيا Docker Engine، دير IP address، automatiquement راح نصيبوا حاجه اسمها Docker Engine. تما كان واحد كي يجي يقرا هذا بلا ما تسقسي واحد est-ce que راكم installé Docker ولا لا لا، كي تشوف هذه تعرف باللي Docker راهو installé، وهذا c'est le réseau par défaut اللي installé Docker pour l'isolation des conteneurs dans un réseau. Alors هذا de type bridge. Alors le type bridge هذا، d'accord، اللي شفنا به carrément l'exemple. On va voir le schéma d'un type bridge. Alors عندك هنايا host، par exemple عندك deux conteneurs، واحد ويب وواحد base de données، يكومونيكيو بيناتهم à travers هذا le réseau اللي هو par exemple par défaut Docker zéro اللي جاي في هاد la plage. تسمى هادو باش يخرجوا منه يخرجوا à travers هذا، باش يخرجوا عادي هما يروحوا برا. ال problème هنا في هذا c'est un réseau isolé، ما كاينش اللي يقدر يدخل له. Le seul moyen باش واحد يقدر par exemple يدخل، بدا يخدم وغلط ودار bridge و avança وما حبش يحبس les conteneurs تاعو، باش هاد la machine تولي accessible من برا، واش لازم دير نتايا؟ لازم انت تمابي les ports، خاطش انت la machine physique نتاعك هي عندها هاد l'adresse وعندها هاد l'adresse، هذه l'adresse publique تاعها وهذه l'adresse مع ال conteneur. تسمى هي elle va faire office تاع الروتر، هي اللي غادي تروتي les paquets اللي من الداخل لبرا. Alors هنا دير mappage بال port، قال كي توصلني 88 نروتيها لل 80، نروتيها ل 172 17 0 3. تسمى تصرا هنايا une encapsulation تاع ال paquet وتدخل داخل comme si une requête جات من ال réseau local اللي هو 172 16 01، هو يشوفها جات منه، OK. هذا c'est le premier type de réseau. Alors si نعاودو نرجعو دركا la démonstration، قبيلات ما فيريفيناش، بصح دركا نفيريفيو IP ADDR show، شفاو لي شحال واش راه كاينه Docker zéro. Alors حنا واش رايحين نديرو؟ رايحين نكريو ال réseau تاعنا تاع قبيل من جديد، هذا رايحين نكريوه من جديد my network. شفيتو على l'adressage تاعو 172 18 00/16. نعاودو نديرو IP ADDR show bridge، وهو l'adresse الخطره 19، c'est aléatoire، d'accord، c'est aléatoire، نبدي من 17. حنا كنا كرينا déjà واحد من قبل. كنت تما le seul moyen باش هادي راح تسوبريما لازم le réseau يتسوبريما، وباش يتسوبريما ال réseau لازم حتى. حتى conteneur ما يكون attaché لهذاك le réseau. OK، تما انا كان ندير docker network rm network my network، automatiquement هذيك l'adresse اللي كانت هنا التالية راحت. تما انا باش ن communiquer مع برا، Docker Engine il est obligatoire كي شغل يكري روحه طريق في ال host. قال انا كي نحب نخرج مع هذا الطريق، مع هذا الطريق اللي هو un bridge. C'est le même principe كيما la virtualisation، c'est même principe كيما la virtualisation. Est-ce que vous avez des questions على دركا على type bridge قبل لا ن avancer؟ العقلية NAT حسين ولا ما اسمك حسين، العقلية NAT من برا، c'est-à-dire ناتيو الحوايج اللي راهم يجوا من برا ندخلوهم عندنا tout à fait. OK، alors si vous n'avez pas de questions، avancer في ال deuxième type de réseau. هادو c'est des réseaux simples. لا لا، utilise pas Open vSwitch. Open vSwitch c'est un autre histoire، d'accord. هنا في هذا le cas اللي نخدمو فيه هنايا ما كاش Open vSwitch. هذا c'est du networking simple intégré في Docker Engine. Alors نعاودو نوليو محمد، نقدروا نديروا mapping. وين نقدروا نديروا mapping؟ من برا للداخل، d'accord، parce que من الداخل ما عندناش problème، نخرجوا عادي، نخرجوا من الداخل نخرجوا لبرا عادي. Alors les réseaux pour connecter entre les connecteurs، oui، c'est un réseau غير pour les conteneurs اللي راهم connectés في هذاك ال réseau. انت كي تجي تكري conteneur تعطيه ال réseau. كان عندي réseau A، كريت conteneur A affecté لهذاك ال réseau، conteneur 2 affecté. So كان ندير conteneur 3 بلا ما spécifier network، راح يروح في ال network par défaut. تما انا عندي deux réseaux، واحد فيه deux conteneurs، واحد فيه conteneur واحد، و les deux de type bridge. Conteneur ما كانش mapping هنا، راهم في réseau بيناتهم. محمد، ما نسحقوش mapping entre les conteneurs في هذا le cas، ما نسحقوش accès direct pour conteneur. صح، يولي réseau virtuel local، ماشي يولي، c'est un réseau virtuel، d'accord، c'est un réseau virtuel. Il est autorisé pour communiquer, puisque pour lui, le host هو le routeur، هو le routeur، puisque عنده زوج. Par exemple في le cas تاعنا هنايا عنده ens 3 اللي يخرج بها لبرا، وعنده Docker 0. تما انا نشوفها en tant que routeur، ما نشوفهاش machine. C'est bon. Alors انتوما هنا واش لازم تحطوا في ريسانكم؟ كي تكري type bridge معناتها راح تكري comme si كريت switch، جبت ال switch وبعد connecté فيه les conteneurs، وهذاك ال switch كونكتيتو لل routeur. ال routeur هذاك شكون هو؟ هو ال host اللي راه فيه Docker، ni plus ni moins. Alors هنايا هذا c'est le cas نتاع le bridge. OK، alors عندنا un deuxième type، d'accord، deuxième type هنايا غير اللي حكينا عليها قبيلات، d'accord. Alors ما جبتش حاجة برك، ما حكيناش على حاجة واحدة اخرى ثاني هنا ما هضرناش عليها. Alors راكم تروماركيو ولا هنايا tant que ما كاش conteneur كاين غير هادي، بصح كي يتلونسا conteneur، كل conteneur يتلونسا يكون عنده un veth بينه بين. le host. Par exemple, نديرو docker run, d'accord, ما نسبيسيفيوش، خليوها par défaut، ما يهمناش دروك انا نعرفو. D'accord, هذا نديروه moins d en arrière-plan, d'accord, راح نديروه en arrière-plan. OK, هذا A1, c'est bon. كان نديرو درك IP ADDR show راح نشوفو لا، ماشي في هاد le cas، ماشي في هاد le cas، ماشي في هاد le cas. خلط في ال diapo. هذا le deuxième. Je fais par exemple un exec على A1 ونديرو IP ADDR show، نشوفو l'adressage تاعو واش سميناهم A1. PS off. Problème, c'est que ما كريتش interactif، ما درتوش interactif. OK, du coup تمات عليها ما شفتش l'interface تاعو. Alors هاي ال veth تاعو، هذا ال veth نتاع le premier conteneur، تسمى ال conteneur يتكونيكتا directement مع le host, d'accord. مش عارف شنو ندير. Si on lance un deuxième conteneur, on aura un deuxième veth. D'accord? شفاو عليه هنايا، هذا راح نديرو docker exec على A1, d'accord, IP ADDR show. شوفوا شو هذا يتكونيكتا مع هذا, d'accord, هذا يتكونيكتا مع ال veth هذا. Si je lance la même chose على ال deuxième، تما انا je peux pinguer من 2, je ping A1. Oups. Ping 200 A1. راني في ال deuxième ونبينغي لا هنايا راني من ال conteneur الزوج نبينغي في ال conteneur الاول. Dès que les deux يكملوا يحبسوا، شوفوا هنايا هادي نقدروا نشيماتيزيوها باش تفهموها bien, d'accord. حنا راهو عندنا le host نتاعنا ها هو لهنا, d'accord, عنده هنايا ENS 3, OK. Alors, dès que nous créons un réseau de type bridge, هنايا يكري له automatiquement Docker 0 un autre. كي ندخلو في Docker Engine لهذا هنايا c'est Docker Engine، هذا c'est Docker Engine, OK. كي نلونسيو un conteneur هنايا, d'accord, هذا عندنا لهنا هذا ال connexion. Connexion لهنا كي نلونسيو un connecteur، le connecteur déjà عنده هنايا une interface، OK. هاد l'interface comme si يدير باش تفوت لهنا منا لهنا، باش تكون كاينه هاد la communication منا لهنا. هذا il va créer un tunnel، d'accord، un tunnel، il va créer هنا un tunnel. هاد le tunnel c'est le virt، وشفناها هذه في la partie OpenStack، l'utilisation تاع tap virt. Virt qui comme si c'est un câble فيه deux ports منا ومنا، خدمته يكون يلونسي une communication بين هادي وهاد le switch. هنا comme si دروك راه عندكم un switch هنايا، d'accord، comme si عندكم switch هنايا وكل واحد وعنده دخله في هاد ال switch على حساب، d'accord، alors على حساب le nombre de conteneurs qu'on a. Alors ça c'est l'utilisation de bridge, l'utilisation d'un bridge. Alors, كاين un autre، اذا كان روماركيتو كي درنا réseau type noun. Alors هذا comme si نطلعو un conteneur sans accès réseau فيه غير L0، غير l'interface de loopback. On sait jamais puisque الداخل يستحق une communication réseau interne، ما يستحقش كاع communication مع، comme si شريت PC بلا carte réseau. Alors لهنايا il faut spécifier réseau bridge. عبد الجليل دروك من بعد كي تشوفوا تافونسي وتعرفوا باللي ال bridge il est utilisé beaucoup plus pour les tests dans un conteneur، dans un environnement conteneur production. راح نشوفوا حوايج اخرين، parce que نعطيكم انا exemple هنايا. هذه bonne question بصح في جهه واحده اخرى. Alors شي هذا نعطيكم un exemple. نقولوا لنا هنا situation عندنا un host، d'accord، هذا host 1، OK، وهذا host 2. هادو les deux connectés بيناتهم par un réseau، d'accord، عندهم un réseau هنا بيناتهم، OK. Alors هنا الداخل عندي Docker Engine، OK، Docker Engine لونسينا به un conteneur à base، هذا c'est container 1 d'un réseau de type bridge. OK. De l'autre côté, عندنا un deuxième conteneur. OK. اللي هو هذا. Container 2 مبني ثاني هو على réseau de type cette fois-ci type bridge. La question, est-ce que هاد le conteneur il peut communiquer مع هادو؟ Par exemple, pour former un cluster. عندنا un conteneur هنا web و conteneur web باغي هما الزوج يريبونديو ب la même information, c'est-à-dire نديرو un cluster. Est-ce que نقدروا هادو بيناتهم يكومونيكيو دركا؟ Est-ce qu'ils peuvent communiquer بيناتهم؟ بهاد l'architecture, impossible. كي يخرج هنا منا تولي منا نديرو تولي تبريكولي محمد، ماهوش مستحيل mais تولي صعيبه. انا ماذا بيا يكون عندي réseau داير هكذا باش نكومونيكي، علاش نزيد على روحي؟ Indépendamment des réseaux تاعهم هما deux réseaux différents. هنا كاع ما ممكن ندير encapsulation تولي حكايه. Alors لهنايا هادي تولي difficile بال bridge، هنا مستحيل غادي نديروها. Alors noun de type noun معناتها la machine تبدي sans réseau, d'accord? راح نديرو un exemple. شفيتو باللي نعاودو نولو docker network ls. On a exploré هذا وكرانا اكسبلوريو في هذا، تسمى راح نلونسيو Alpine, d'accord, تاعنا interactive. وهنا نديبو network de type noun, OK? قالك docker kill ا 1 2 rm, c'est bon comme rm. Alors دخلت لهنا كي ندير IP address ما فيه والو. هذا يقدر يدير واش ما حبيت، mais jusqu'à présent ما عنده لا réseau لا والو، تسمى طفرت. هذا كي دخل هنايا هذا normalement من بعد تغير له ال réseau تاعه وتخرجه منه وتدخله في réseau غدا. هذا juste un exemple على noun. Maintenant, supposons que ندير انا docker network create noun my network my net. وقعد هنا, d'accord? En tous les cas ماهاش يقدر يكرييه, d'accord? خاطش علاش؟ Réseau noun كاين غير واحد، ما تقدرش يكونوا زوج, d'accord? Alors لهنا هذا ما يعيط حتى لواحد، تما عندنا واحد بايتكري به sans réseau ما عندها aucun sens اصلا باش، ولا ما عندها حتى معنى تروح انت تجيب تكري type réseau كيما هذا. Bridge, oui, l'utilité ان هذاك عنده adressage وهذا عنده adressage، بصح noun علاش بالزوج noun ما عندها حتى معنى. Bridge غير في ال local bridge معناتها في la machine، في la machine elle-même. تما هذه beaucoup plus في la machine, les conteneurs تاع la machine, ال conteneurs اللي راهم في ال même Docker engine. Alors هذا ال deuxième réseau شفناه، هذا c'est un réseau يسموه réseau d'isolation, OK? نعاودو نحكيو عليه، c'est un réseau d'isolation. Alors نزيدو نافونسيو. Donc هذا c'est le premier, c'est un réseau d'isolation. Mais le type overlay. Alors, le type overlay, déjà, c'est un réseau multi-hop. D'accord? Les conteneurs de deux hosts, ils peuvent communiquer directement, puisque يتكريا réseau بيناتهم à travers réseau physique اللي راه عندك. تسمى comme si داخل في ال réseau physique تاعك يصراو طرق spécialement les conteneurs indépendamment de réseau externe. Alors هنايا كي تقول لي entre deux، معناتها غادي يخرج وغادي تصرا encapsulation، غادي يبعث routage، هذا كل شيء يدير له Docker Engine. Le routage يولي يتجيرا ب Docker Engine. تسمى هنايا هاد le cas نتاع ال réseau يكون غير dans un réseau de cluster، ندير un cluster Docker، un cluster. ريبوح، un exemple de réseau noun، c'est créer un conteneur isolé. هذا ال conteneur وحده ما يكومونيكي حتى مع واحد، autonome. هذه l'utilité تاع un réseau de type noun. Alors هنايا كاين obligation، لازم يكون un mécanisme de clustering entre les hôtes، les conteneurs. نحنا نعرفوا، واللي قرا شويه les documents شويه على les conteneurs، باللي Docker par défaut فيها un outil de clustering اللي هو Swarm، d'accord؟ Swarm هذا c'est un outil de clustering، OK؟ Deuxième اللي معروف كثر من Swarm، اللي لا علاقه، ما يتقارنش مع Swarm، c'est Kubernetes، d'accord؟ يجي le réseau وفيه même l'orchestration، tout ce qui est clustering. Kubernetes حكايه واحده اخرى، c'est-à-dire هذا Kubernetes c'est toute une formation، OK؟ Alors لهنايا si on va Kubernetes، c'est un programme تاع Google، hein. Kubernetes، c'est un programme تاع Google. Il peut utiliser n'importe quel type de Docker Engine, de conteneur, pas forcément غير Docker. نقدروا نديروا به Docker، Podman، indépendamment. بصح Swarm يجي داخل Kubernetes pour clustering، Swarm ثاني في du clustering، d'accord؟ Je vais vous montrer دروك le clustering، d'accord؟ À travers une démonstration. OK؟ راكم معايا؟ Alors دركا نديرو démonstration. نشوفوا toujours كي تكونوا تخدموا في ال réseau، les démonstrations تاع ال réseau، ماذا بكم toujours قبل démarrer IP ADDR show باش تشوف ال réseau نتاعك physique واش راه فيه. من بعد ندير vérification في ال réseau نتاعي اللي هو le réseau actuel. راك تشوفوا ما كان والو. دروك الحاجه الاولى باش تخدم بال overlay، d'accord؟ بال overlay الحاجه الاولى اللي لازم ديرها c'est que لازم دير cluster، تكري cluster هو الاول. Alors pour créer un cluster لازمنا deux hôtes. انا عندي deux machines، هذه فيها deux machines وهذه فيها machine، d'accord؟ هاي عندي IP ADDR show، هذه c'est 61 وهذه c'est 78، وللزوج فيهم هذا ها Docker، ها للزوج عندهم. C'est pour cette raison ما نقدروش faire communiquer deux réseaux في ال même plage، واحد في الشرق وواحد في الغرب. راح نكريو ال cluster تاعنا. Le but، c'est pas comment créer un cluster، المهم pour la démonstration. Swarm init، OK، ونرفد منه هذه يعطاها لك تيكزيكوتيها عند le client، d'accord؟ هنا je peux vérifier ب docker node ls باش نشوفوا le cluster تاعنا. ها هو. قال لك عندك deux clusters، container deux demo.dz container، وهذا هو le manager، هذا هو le manager، OK. ثم هنايا نروح ندير docker network ls، حكاية تبدلت يا شوف شكريه، docker bridge و ingress، هذا overlay، d'accord. هذا c'est un réseau type overlay. Alors نقدر نشوف، par contre ال overlay toujours باش يخرج utiliser un bridge quelque part، d'accord. On s'en fout حنا de bridge، bridge هو Docker il s'occupe de ça. Par contre, de l'autre côté, suffit docker network ls، عندي la même chose. OK. Alors, دركا في l'autre côté رايحين نديرو une inspection. Docker network inspect ingress. Alors, وهذا réseau فيه le 10، d'accord، le 10 22، OK. حنايا ما يهمناش، d'accord. واش رايحين نديرو حنا دركا؟ رايحين نكريو réseau تاعنا. Type overlay، oops. Docker network create moins d overlay، ونعطيوه الاسم نتاعو ولا الاسم نتاعو my network toujours ولا overlay network. Ok. Si je fais un Docker network، ok، Docker network ls هو le deuxième réseau overlay تاعي. حبيت ن utiliser تاعهم باي comme si انا اللي نكري في ال réseau تاعي. Docker نديرو له هنا inspection، network inspect overlay network، وعطاه le réseau 10 carrément، عطاه le réseau هو ال driver utilisé، OK. نروحو نشوفو l'autre côté، Docker network ls في ال cluster مازال ما خرجش. علاش؟ Puisque مازال ما تيوتيليزاش. Tant que مازال ما تيوتيليزاش راهو يبان غير في ال manager. Alors حنا واش رايحين نديرو؟ رايحين lancer une machine، un conteneur run name A1 host 1، ça y est، moins it network overlay network en utilisant Alpine. غلطة صغيرة. Docker network rm my overlay docker network ls. عاود نروح نكرييه، نسيت غير حاجة ما درتهاش باللي attachable، تما نقدروا نوتيليزيوه، d'accord، attachable. وهنايا je peux faire un inspect من جديد. D'accord, ها هو déjà تبدل حنا هكاك. وهنايا تشوفوا بلي les options utiliser XVLAN, VXLAN pour tout ce qui est routage بيناتهم. هما يدبر راسه في tout ce qui est routage. Alors لهنايا نعاودو نروحو نكريو اتاشيو Alpine oups. Déjà container docker rm A1, c'est bon. IP ADR شو شحال دا من ال réseau؟ شو هو le réseau؟ هذا واحد وهذا زوج. هو ال réseau اللي نخدمو به حنايا، هذا حاجة وهذا حاجه. هذا c'est le réseau لهنايا اللي في ال conteneur غير في le même host. بصح كي يحب يخرج برا يخرج بهذا. كي نمشي لل deuxième conteneur دركا، deuxième host، docker network ls، نروحو نوتيليزيو نديرو la même chose، نكريو un deuxième conteneur لهنا. OK، نسميوه A1 sur host. OK، IP ADR show. هذا وشحال ال quatre؟ شو هنا 18 3 هنا حاجة وحده اخرى كاع. صح حنايا راهم في ال même réseau، تما انا je peux pinguer دركا ال trois. راكم تشوفوا باللي les deux، d'accord، les deux راهم في deux réseaux différents، les deux راهم في deux réseaux différents. Alors لهنايا je fais contrôle P Q docker ps en cours d'exécution، d'accord، خرج غير ديتاشيتها. نديرو IP ADR show، وهنا اللعب تاني يتبدل. ها هو docker bridge، هذا اللي راه فيه 80، هذا هو اللي فيه داك le réseau 20 اللي شفناه كي درنا docker، d'accord، docker exec A1 IP ADR show. شوفوا هذه شحال قلنا. هذا ال réseau من جابه هو c'est un réseau تاع bridge اللي كي شغل دار deux réseaux، réseau اللي كومونيكي به برا في ال cluster و réseau اللي propre le host lui-même، propre le host lui-même. ال host ما يقدرش يبينغي ال overlay، c'est-à-dire منا واش راك حاب تبينغي؟ Par exemple هذا يبينغي la machine 4، d'accord. نروحو منا وهذه ال quatre impossible يبينغي، وهذه هي le but تاعها، c'est l'isolation، d'accord. Alors ça c'est puisque ما تنساوش باللي ال réseau physique راهو حاجة وال réseau deuxième حاجة واحدة اخرى. تما انا راح نوليو نشيماتيزيو هذه باش تفهموا، d'accord. كان نشيماتيزيوها غادي نفهموا واش صرا. Alors كان عندنا ال host، OK، ال host فيه une carte réseau. Alors le deuxième host هنايا فيه même carte réseau. هذه c'est la carte physique. Alors لهنا هذه كانت reliée، هذه reliée مع هذه. صحيح، هادو le réseau host، هذا c'est le réseau 192 168 1 X. OK، دروك شفنا الداخل، جبنا un conteneur، حطينا هنايا un conteneur. Automatiquement انت كي كرييت un conteneur dans un cluster، ما تنساوش باللي هذا كامل العفسة راهي لهنا ثاني، هذا كامل غير لهنا هكا، c'est un cluster soit. OK، دروك انا لهنايا هنا تبدل فهمه، تتبدل عندك carte réseau هذه حاجة، وعندك carte réseau وحده اخرى. هنايا حاجة وحده اخرى. OK، هذه نستعملوها في le réseau هذا c'est le réseau overlay، d'accord، overlay network. في ال deuxième عندي un autre conteneur، ها هو اللي هنايا. D'accord، غير باش نديرو هنايا باش تفري conteneur 1، وهنايا هذا conteneur 2. ما تنساوش باللي كل واحد راه في ال host تاعو، حتى واحد ما راه عند الاخر. دوك نزيدو نجيو دركا نجيبو une autre carte هنايا، c'est bon، وعندنا كارطة واحدة أخرى تاني لهنا، une autre carte plutôt كيما ال deuxième. هادي وين راح تتكونيكتا؟ حتى لهنا، هذا c'est le réseau نتاعنا overlay، تسمى هذا يبينغي هذا à travers هاد la carte. وهذا l'adressage اللي هنا هو اللي كان عندنا 10.0.1.x اللي هو نفسه هنايا 10.0.1.x. بصح هو اصلا باش يفوت ويخرج يدير هذه هكذا خصه يخرج منا، و le seul moyen باش يخرج منا يخرج à travers ال bridge، ومنا يخرج هنايا هكا. تسمى لهنا vraiment هذا هو le chemin réel نتاع la communication، هذا هو le chemin réel تاع la communication. و pour cette raison كي شفنا ال conteneur عنده الداخل un adressage هذا اللي va faire le rôle تاع ال tunneling لهنايا، وكاع هاد الحكاية منا il va utiliser في هاد l'architecture VXLAN، d'accord، VXLAN pour tout ce qui est routage. Gestion de réseau hors la machine physique. Alors, لا لا، ما فهمتش شو هو le schéma، puisque ما تقول عبد الجليل، قول لي شو هو le besoin تاعك. عندك conteneur اللي خاصو ما يخرجش لبرا. Si tu veux، هنايا l'architecture تبدل، لاخاطش هنا نقدر نجري 1000 réseau في ال host، 1000 réseau ندير هنا في ال host وندير بيناتهم la communication ونقول شكون اللي يخرج، شكون ما يخرج. Par exemple لا كان هذا هو c'est un cluster، صحيح، وعندي d'autres conteneurs لهنا اللي هادو ما خصهمش يشوفوا برا، هادو يكون عندهم réseau وحدهم يكون interconnecté مع هذا. وين يدخلوا عبد الجليل؟ Faut pas imaginer غير هكذا، il faut imaginer le scénario. واش من سيناريو راك تحوس عليه؟ انا هذا ال cluster اللي راهو عندي، هذا le but نتاعو باغي ندير un cluster web، هذا conteneur web هنا و conteneur web هنايا، obligatoirement لازم يخرجوا لبرا. Les bases de données وال serveur d'application يقعدوا الداخل، ça c'est autre paire de manches، تكري لها كاع un autre réseau. باش تقول لي نحطهم كاع في réseau واحد ونحوس ندير filtrage، ماشي هكا، ماشي هكذا. C'est-à-dire l'architecture تاع ال réseau تاعك ما تنحطش كيما راك تخمم غير هكا، تجيب تحط les machines و ça y est. L'architecture تاع ال réseau لازم تندرس، لازم تنحط باش تعرف combien de réseaux، واش شحال من réseau لازم نكرييه هنا باش نخدم، ماشي غير هكذا. OK. C'est bon overlay. دوك كي نكملوا لكم على زمان الوقت ندير لكم un autre scénario plus poussé que هذا، ويكون vraiment تشوفوا به la puissance نتاع ال réseau كي يكون virtuel. OK، راح نتمشوا غير بشويه بشويه puisque على حساب الوقت. Donc شفنا overlay. نروحو دركا شفنا overlay. قبل لا نروحو لازم تشوفو غير كاش rapidement، خصني نرجع ندير nettoyage باش ما ننساش. OK، docker kill A1 host 1، exit هذا directement. Alors docker swarm leave، je quitte docker swarm. قبل je quitte docker network ls، docker network chain yes، docker network bon ingress. خصني نحبس docker swarm leave force docker network brain docker network ls. وليت l'état initial، les deux عندنا غير les réseaux par défaut باش ما نتخلطوش من بعد. Docker network brain، وهكذا ما عندنا aucun réseau. زيادة على les réseaux par défaut، باش ما نخلطوش كي يكثروا علينا les réseaux ونفوتو ال qualité وحده اخرى، plutôt un type واحد اخر تاع ال réseau. Alors شفنا هذا le réseau overlay. دروك نروحو نشوفو un autre réseau، d'accord؟ ولا هنايا كاين un autre réseau اللي هو un réseau de type macVLAN. Alors هنايا généralement درك وقتاش واحد يقول لي هما ils font la même chose pratiquement، كي macVLAN كيما ال overlay، نقدروا نخدموا غير هذا، ما يسحقش cluster. La différence بيناتهم، c'est que في ال macVLAN on peut exposer le conteneur directement، الناس من برا يشوفوه en tant que machine، OK، comme si عنده une adresse IP وعنده plutôt عنده adresse MAC spéciale ليه، كارت ليه. ثم انا كي نبينغي ما نبينغيش ال host physique، نبينغي le conteneur directement. Alors في هذا le cas نوتيليزيو le driver macVLAN، وهنايا général اوتيليزيوه كي نحبوا نديبلواي des applications اللي يحبوا une connexion directe ال réseau physique. نعطيكم exemple، انا جبت conteneur فيه un utilitaire de capture de paquets. Tous les utilitaires de capture de paquets, d'accord؟ Par exemple, راك جبت de conteneur فيه supposons Kali ولا مش عارف انا، هذا لازم يكابتي، لازم يشوف la carte réseau، ما يامنش ب la carte virtuelle. مستحيل يديرها في un conteneur اللي مخدوم في ال overlay ولا مخدوم في ال bridge ولا مخدوم في host، لازم يكون مخدوم sur un réseau de type macVLAN، à condition que la carte نتاعك تاني تسيبورتي، OK؟ هذا تسمى كاين des prérequis pour mettre en place macVLAN، OK؟ Alors حتى كي تجي تخدم ب un réseau macVLAN، macVLAN فيه deux types ولا deux modèles، d'accord؟ Le modèle الاول هو le mode bridge. Alors le trafic هنايا macVLAN passe par un périphérique physique d'hôte، c'est-à-dire يشوف باللي عنده carrément هذيك la carte physique تاع ال host، يشوفها باللي نتاعه. طيب، كل conteneur يشوفها باللي تاعه، هي نتاع ال host، بصح نكري 10 في ال macVLAN، كل واحد يشوف باللي راهو داي la carte réseau physique ليه، هي la puissance نتاع ال réseau كي نكونوا mode virtuel. وكاين un deuxième mode اللي هو poussé، اللي يخدم ب la norme 802.1q، un protocole ولا une norme نتاع Cisco، d'accord؟ وهنا trunk bridge، le trafic هنا passe par une sous-interface، c'est-à-dire l'environnement يكري له une interface وحده qui vous permettre de sortir. وهنا كاع le routage ولا ال filtrage اللي صرا au niveau de réseau يندار comme si راها عندك une carte réseau physique، une carte réseau physique. Ça y est، بدينا نشوفوا دوك ال overlay كيش داير وال macVLAN واش overlay. لازم un cluster، soit Swarm، soit Kubernetes، soit حاجه اخرى، بصح ما عندها aucun prérequis تحت في ال matériel، OK؟ وتديبلواي عليه n'importe quelle application، sauf les applications اللي يدومونديو un accès physique les interfaces. هنا لازم نبدل type de réseau. Le conteneur تاعي، si le service اللي راهو hébergé في ال conteneur يدوموندي un accès physique، لازم macVLAN. macVLAN قلنا كاين deux types، soit نكريو en mode bridge، soit en mode trunk bridge. وهذا نقدروا نشيماتيزيوه، هذا trunk bridge. وهنا نشوفوا باللي هاد les deux يخرجوا منا en tant que flux وحده. تما قادر هاد ال DB نحطه في ال VLAN DB تاع des conteneurs، VLAN DB، ونخدمو بال trunk. هنايا ال trunk، je vais pas développer plus، un principe beaucoup plus réseau. تما عندك deux switch باش يخدموا بيناتهم les VLAN تاعهم وتشافوا machine منا تشوف روحها VLAN هذا يكون هنا وهنا، deux switch différents، خصنا نحطوها un trunk. هذه à documenter de votre part، c'est-à-dire هاد الصوالح يستحقوا une base plutôt une base réseau، que ce soit Cisco ولا autre truc. C'est pour cette raison، la plupart du temps كنتو تقولوا لي: شيخ، واش لازم نقرا؟ ندير Cisco ولا ندير Red Hat ولا ندير Ubuntu؟ كاين minimum لازم تكون تعرفه لك باش démarrer في اي حاجه، لازم minimum. هنا ماناش نقراو في ال réseau، هنا ماناش دايرين cours تاع réseau، هذا cours تاع conteneur. صح، وكان واحد دوك يجي ويشوف diapo هذا يقول: واش الناس قلبتها Cisco ولا Huawei؟ C'est pas la même chose. هنا راك dans un réseau conteneur. Par contre، كي تكون mode bridge كاينه غير وحده، هاي كاينه غير وحده utilisée. كل واحد من هادو حسب روحو باللي راه utilisé في la machine physique. تما كي ندير IP، دوك خصنا نشوفوها، كي تكري macvlan بال trunk حتى في la machine physique اللي راهم hébergée Docker Engine، يزيد une interface اللي تكون spéciale، هذيك sous-interface. بصح في ال macvlan bridge ما يزيد والو، خاطش utilisée غير هي. Déjà انت راح تقول له كي تكري ال VLAN، تقول له باللي je dois utiliser telle interface. Ça dépend شحال عندك من interface. كيفاش l'encapsulation؟ ما تروحش بعيد عبد الجليل، اقعد côté conteneur. ما on va pas rentrer في ال côté réseau، sinon كان اللي راهم هنا ما راش عارف même pas تقول كونت encapsulation layer 2. شكون قال لك حنا هنا رانا layer 2؟ ولا je pose la question، رانا layer 2 ولا layer 3 هنا؟ وين رانا عبد الجليل؟ كيفاش ال MAC؟ عبد الجليل، هذه داخلين في les normes نتاع 802.1 Q. اذا حبيت، il faut lire le protocole ولا il faut se documenter على ال protocole. C'est hors scope de la formation. الله يخليكم، on va pas rentrer. حنا on s'en fout de كاش يروحوا. انا le principe عندي هنايا comment les conteneurs يكومونيكيو. OK، alors لهنايا راح نشوفوا des exemples على ال communication en utilisant des شفنا باللي بال bridge نقدروا aussi، vous pouvez utiliser. هنايا راح نديرو deux conteneurs، OK، وتدخل وتشوف le host نتاعهم وتبينغي et tout، d'accord. Alors هذا l'exemple اللي شفناه قبيله، c'est-à-dire ça nécessite pas la création تاع un، c'est-à-dire bridge هذا par défaut كاين واحد bridge. OK، réseau host. Alors لهنايا في ال réseau host، c'est un peu spécial par rapport لل bridge، وثاني هو ما تقدرش دير un deuxième network. Alors لهنايا، si on va vérifier le réseau، تشوف باللي réseau نتاع la machine، la carte réseau نتاع ال conteneur هي نفسها la carte réseau نتاع le host. ماناش نحكيو. Encapsulation كيما كنا نشوفوا بلي يدير له sous interface، هذا directement يشوفها داخل عندها هي. On va faire un exemple باش تشوفوا به bien. Alors, supposons on va lancer un conteneur. D'accord? Un conteneur name A1, d'accord? Network host, ok? Lancer en arrière-plan, ok? Interactif بال IP. Run. شدرت انا. Alors كي نشوف انايا دركا doc IP ADDR show، شوفوا هذه راح نديرها غير هي ens 3 وراح ن exécuter docker exec نفس la commande في ال conteneur A1. تشوفوا بلي s'agit de la même interface carrément في ال overlay كيما كنا قبيلات نشوفوا، ولا في ال macvlan toujours يعطيهم اسم جديد، ما عندهاش un accès directement. بصح حنايا يميلي directement باللي راه خارج وحده، راه خارج directement ب l'interface sans intermédiaire dédié ليه، ما كان ni encapsulation ni routage ni rien du tout. هذا c'est de type host، ما تحوسوش تكريو un autre network de type host puisque هذا déjà il est alloué. نقول لك one instance, only one instance of host network alloué. D'accord? Alors حبسو rm A1. كي stop carrément حبسه direct. Alors مازال ما وصلناش كاع le port. هنايا ما راهم exposés، هذا comme si machine virtuelle صاي باش نسهلها لكم، parce que exposé وهادي كاينه هاد la notion كاينه غير في ال conteneur. Machine virtuelle ما نقولوش exposer ال port 80، ما نقولوهاش هنا machine virtuelle. Exposer نقولوها في d'autres contextes. مازال ما وصلناش لل question de port، من بعد نشوفوا les ports كاش نتعاملوا بهم نتاع un conteneur. وهنايا علاش لازم نحكي نعرفوا les réseaux قبل لا نعرفوا واش ن exporter ولا ما ن exposer وش وكذا، هذه لازم تفوت بها. لازم نشوفوا les conteneurs كاش يخدموا في البديه في ال réseau، من بعد عاده نحكيو على. Alors هذه c'est la partie known، هذه شفناها known وشفنا la partie. Alors راح نشوفوا macvlan، هذا اللي شفناه قبيلات بال cluster. D'accord؟ قبل لا نروحو نديرو ال macvlan لهنايا راح نشوفو normalement درت macvlan زوج. سوفغارديتاش، اي اي كنت م préparer فيه وما سوفغارديتاش. صح نشوفو هذا. D'accord؟ On va créer هذا الاول، نعاودش نكتب كل شيء. Alors, ال macVLAN، la différence بينه وبين les autres، غادي يصير لنا problème في هذا. Parent S3. OK، واش راني نبارطاجي نيشان؟ Alors نبدل غير لهنايا، subnet لازم تكون هكذا. Alors on va créer un réseau. علاش راني نسبيسيفي macVLAN؟ Puisque باش نخليه في ال réseau تاعي. تسمى هذا راح نكريو un réseau network sur la base نتاع l'interface اللي عندنا. شفيتو على ال macVLAN؟ تما غادي نفوتو بال physique directement. ال macVLAN تاعنا c'est NS3، d'accord. Alors لهنايا ce que je vais faire، je vais très bien un truc macVLAN، نسيت حاجه. Alors macVLAN. macVLAN exemple. Ok. Alors, Docker. Network ls. Ok. هذا de type macVLAN. كي نروحو نديرو IP ADDR show، ما زاد لي والو لهنايا، d'accord؟ ما زاد لي والو لهنايا. Alors انا واش راح ندير؟ رايح ندير Docker déjà network inspect، نشوف ال réseau تاعي macVLAN. تشوفوها هو ال gateway تاعو، parce que هذا راني في ال réseau، هذا c'est ال gateway تاعي عندي في الدار هنايا. C'est هذا c'est le modem plutôt تاع la machine virtuelle، OK؟ باش نخرج، parce que نخدم ب KVM، OK. Alors faire run docker run name A1 mode network macVLAN sur Alpine. Alors لهنا واش راح نديرو؟ راح نلونسيو هذه sous forme directement Alpine. Alors لهنايا، OK، ندخلو directement باش نشوفو ال contenu تاعها داخل. OK، si je fais un IP ADDR show، وهذه l'interface نتاعي لهنايا. Par contre ديتاشيه، IP ADDR show، ما عندي حتى زياده. تفاهمنا باللي ال macVLAN de type bridge، يشوف comme si la carte مديتوها له، راه يدير couche الفوقانيه، هذه هي la couche نتاعو، d'accord؟ الداخل هذه اللي هنايا، هذه راه يشوفها باللي interface جايه فوق l'interface ENS، d'accord. Alors si je rentre من جديد ليه Docker attach A1، نبينغي par exemple، نخرج la gateway 192 168 122 1، نبينغيها normal ونقدر نخرج برا le réseau .1.1. راني خارج غير بشوية بشوية حتى نخرج لل réseau اللي هو برا zéro internet، un conteneur خارج الانترنت normal en utilisant. Alors نخليوه لهنايا، نديطاشيوها عاود ونديرو docker network inspect macrun extern. وهنا راح تشوفوا باللي عندك conteneur هاو هنا directement، تشوفوا هنا شكون راهم connectés لهذا ال réseau. دروك conteneur دا هاد l'adresse اللي هو 182 168 122 وراهي تخدم بها. دير ça c'est pour avoir une idée، comme si دخلت لل switch وراك تشوف وش فيه. Alors هادي de type bridge. OK، ندخل نحبس stop 1. OK، alors une fois il est arrêté، نعاودو نديرو une inspection ال réseau تاعنا، راح نشوفو باللي la partie conteneur راحت ما كاش. Docker network prune. Alors prune، c'est quoi؟ Elle est utilisée que ce soit في ال network، que ce soit في l'objet network ولا volume ولا instance، تسوبريمي. Au lieu تروح دير rm بالواحد les réseaux، prune supprimer tous les réseaux non utilisés sauf les réseaux par défaut. كي دير هكذا غادي يقول لك يا تقول له oui، yes، not used. كي ندير docker network ls، automatiquement يجيب لي غير. Alors شفيتو هذا c'est un macvlan de type mode ولا mode bridge. اذا حبينا نديروه mode trunk bridge ولا بال 802 1 Q، هنايا خصكم شوية modification في الحكاية تاع قبيلات. هنايا au lieu de directement هنا نديرو .50 .50، c'est le même، la différence بيناتهم هاد ال .50 pour définir un. Alors كندير ip addr show، شوف شدار 50. هادي ليك هذه هي ال sous-interface اللي l'adressage نتاعها راح يكون كي تديه l'instance. نوليو l'instance، نلونسيو l'instance نتاعنا من جديد. D'accord، docker rm a1 ip addr show. شوف دات الدو. صح، هذه الزيادة دركا انه اذا ديطاشيناها منا ودرنا ip addr show، راح نصيبو باللي كاينه حاجة انا عندها علاقه، هذه عندها علاقة مع l'interface نتاعنا. OK، اللي راهي هنا هذه c'est l'interface اللي راهي utilisée. وهنايا لا شفيتو la différence بين entre les deux macvlan والزاوج ال macvlan، mais cette fois-ci plus deux options راح تكون في هذاك le conteneur في l'interface تاعه، parce que l'interface تاعه elle donne plus de fonctionnalités في l'interface réseau على un macvlan de type bridge. OK، alors docker attach A1 exit docker ps -l. Docker rm باش نحبسوها. من بعد نديرو docker network. Je peux faire rm, puisque هنا عندي غير réseau واحد, je peux faire rm mac ون supprimer le mac VLAN تاعي directement. C'est bon. Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que vous avez des questions دركا؟ Pas de questions, ça y est, فهمتوهم كامل les types de réseau؟ نروحو نديرو un exemple plus compliqué. Vous êtes prêts? Allez-y, نروحو نديرو حاجة شوية poussée. OK, باش تشوفوا فيها vraiment la magie تاع les réseaux conteneurs virtuels. ونا راح نشوفوا un exemple تاع overlay بصح avec des services. OK, avec des services وين في البدايه كي lancer le service نقول له lancer لي خمسه تاع les services, c'est-à-dire خمسه تاع les conteneurs web. OK, وها هو ال réseau اللي رايح تت utiliser. OK, alors قلنا باللي في ال overlay كاينه حاجه obligatoire اللي هي واش هي اللي obligatoire في ال overlay؟ Le cluster. بارك الله فيك محمد. Le cluster, c'est obligatoire. وهنايا انا je vais compliquer les choses ونديرو ثلاثه تاع les conteneurs, plutôt ثلاثه تاع les machines ماشي ثلاثه تاع les conteneurs. Alors باش تقولوا لي هذه ثلاثه تاع les hosts, هادو des hosts simples, host فيه un cœur و 512 méga, صحيح, c'est-à-dire واحد يقدر يدير هذه facilement, ما خصهاش واحد la puissance كبيره. Alors docker swarm init, c'est bon. باش ندخلو l'équipe معانا نرفدو ال token منا نحطوه لهنايا، نزيدو نحطوه لهنايا ون vérifier و في ال manager est-ce que les nodes نتاعنا كاع راهم هنا ولا لا. لا عندنا ثلاثة تاع les hosts. OK, actif, conteneur 2, conteneur 3 و conteneur. OK. Alors, une fois on a créé le conteneur, واش راح نديرو؟ راح نكريو un network overlay اللي رايحين ن déployer و فيه un service réseau HTTP ولا Nginx ولا انا اللي م télécharger Nginx. Docker network create -d overlay نسميوه Nginx carrément. ما تنساوش باللي docker network ls هذو تكرياو automatiquement كي لونسينا le cluster, d'accord. ما فهمش محمد كيفاش كاين défaut. وراه batch history. Batch history هنايا. ها ماشي مشكل، هاي la sécurité تاعك ضربت في حيط. ما كاش. صحيح محمد ريح. محمد en plus les conteneurs. كي نكملوا هذه غير شويه، avancer شويه، نديروا Podman، نوريكم un autre mécanisme تاع conteneur اللي كتب ربي ان شاء الله، code ready. هاد الصوالح تولي كاع ما تشوفهمش، تولي كاع ما تشوفهمش، هو اصلا ما يقبلش هاد الصوالح. Alors ça y est، خلينا نديرو نقعدو هنايا. Docker network، شفنا network create overlay nginx، OK. Docker ما حبيناش نعطيوه ال réseau، خليناه يديرها par défaut. Inspect nginx، وهنا هو le réseau تاعنا، غير باش يكون عندنا une idée باللي c'est un réseau غادي utiliser VXLAN، tout ce qui est routage، d'accord. Alors لهنايا هادي c'est l'étape الاولى، كرينا ال réseau تاعنا. دروك رايحين نلونسيو un service، d'accord، un peu spécial. Alors باش ما نعاودش نكتبها كامل، network nginx sur nginx، ok. هنا je vais créer un service، un cluster de service، نسميه my nginx، ال public ال port 80، nombre de réplicas، nombre de conteneurs اللي راح يكريه 5، وال network utiliser nginx، OK. Alors لهنايا je vais lancer. هادي ça prend un peu de temps، ça dépend على surtout لا كانت la machine شويه ثقيله. Il va créer les cinq conteneurs، ودوك نشوفوا les conteneurs كاش حطهم، يحطهم de façon aléatoire. ماشي راح ندخلوا في ال détail نتاع كاش différencier بيناتهم، ما غاديش يهمنا حنا هادي، OK. Mais من بعد نزيدو نشوفوها هادي. Alors, en cours de préparation, خليوها préparer. حنايا en même temps on fait un network ls لهنا، وراح نشوفوا باللي overlay تاعنا هو جا. شوفوا la même chose، كان نروحوا لهنا تلقاو ال nginx اللي كريتا في ال manager، d'accord. هذه الخدمه tout ce qui est management لازم تندار في ال manager. Alors نخليوه ونديرو l'architecture، ماشي مشكل. Alors حنا l'architecture اللي راهي عندنا دركا هي هذه، عندنا trois hosts، OK، واحد، زوج، ثلاثة تاع les hosts، d'accord. هادو درنا بهم un cluster. Swarm، d'accord. هذا c'est un cluster Swarm، OK. وكرينا un réseau overlay اللي سميناه nginx، حنا on s'en fout هذاك. من بعد دروك الداخل لونسينا un service، OK. On a lancé الداخل هنايا un service، هادو service واش فيه؟ فيه 5 conteneurs، d'accord. فيه 5 conteneurs، هو automatiquement راح ça dépend، بالك غادي يحطه هنا. يحط هنايا par exemple un conteneur، هنا يحط زوج وهنا يحط زوج، d'accord. وهادو كاع بيناتهم راهم بيناتهم كامل هادو يتمسوا à travers le réseau comme c'est un switch. هاد le switch اللي هنايا، d'accord، هذا هو le réseau Nginx. De type overlay. Ok? C'est bon, روميسا؟ Alors هذا هو le schéma تاعنا دروك. تما دوك نقدروا نانسبكتيو هذا، نشوفوا l'IP تاعو، mais هو غادي exposer لنا parce que هاد le service غادي يدير même load balancer بيناتهم، زعما وين يطيح واحد يروح للزاوج. OK؟ Alors اذا كمل نرجعوا له seconde، نحبسوا هادي ونوليو هنايا. C'est bon، service converged، Docker service، d'accord، ls، هو le service تاعنا exposé لنا le port وفيه خمسه تاع les réplicas en mode réplica. مش راح ندخلوا في la notion de service هنايا، ما يهمناش، حنا يهمنا ال réseau في هذه الحطه، d'accord. Network inspect Nginx، وين les ports تاعو؟ ها هما les ports تاعو، واحد زوج ثلاثة، هادو هما les réseaux تاعنا، هادو هو ال physique تاعنا. وها هما الداخل les machines. عنده في هاد la machine راه كاين deux conteneurs وال load balancer، deux conteneurs ال load balancer. وكان نروحو نديرو la même chose لهنايا، شفاو لي غير ال réseau 10 10 9 7 5. OK، نجيو لهنايا la même chose 3 10 3 و 10 9 3، تما شحال كاين؟ زوج، وهنا كاين زوج و load balancer، تما الثالث شحال فيه automatiquement؟ بارك الله فيكم، راكم vraiment. Inspect Nginx. واش درت انا باش ندير service ماشي خدمته network. Alors لهنايا c'est la même chose، كاين زوج تاع les. Alors ça c'est par contre درك نبديو، حنا ما يهمناش، يهمنا Docker. راح نشوفو côté conteneur، Docker ps شحال كاين هنا؟ زوج. Docker ps شحال كاين هنا؟ واحد. Docker ps، وهنايا هاد la réplication en utilisant غير كلمه هذيك service، نقدر دروك نعاود ونقول له دير la réplication، عاودها من جديد. قادر ي délocaliser هذا يحطه هنا، وواحد منا يدير في جهه واحده اخرى. حنا ما يهمناش هذا، هنا la flexibilité تاع les services. هذا comme si عندكم imaginons que حطينا l'inscription تاع الباك هكا، d'accord، حطينا درت شي حاجه كبيره، serveur Apache، نبدل Nginx service Apache، les ingénieurs يشوفوا باللي صرا problème، واش نديرو؟ نزيدو les services، وكاع الناس تقدر تكونيكتا وكاع الناس تقدر تشوف وما عندنا حتى problème. Alors لهنايا دروك. تولي حكاية تاع تكنولوجي، ما توليش حكاية واحدة اخرى، d'accord؟ واش رايكم دركا؟ OK، نديكم العفسة واحدة اخرى، دوك نشوفوها في l'image. باغي نكري réseau واحد اخر، OK، créer réseau جديد هكذا، ونباسكولي له كاع ال flux لهنا هكذا. هكذا d'accord. هذا باين طيحه وكاع les conteneurs بلا ما يحبسوا الخدمة نتاعهم نباسكوليهم vers un autre adressage IP carrément كامل كل شيء. Alors الحاجة الاولى اللي لازم نديرها، لازم نكري ال réseau هذا de type overlay. راح نديرو réseau de type overlay، docker network create -d overlay nginx 2، d'accord. راح نديرو docker network inspect nginx الاول، تشوف شافيه l'IP وال nginx 2 هذا خاوي، ها déjà c'est pas la même adresse، زي بدي بال 1 والاخر 0، كنولوا الاخر déjà راهم consommé منه بزاف les adressages هاهما بال zéro. Alors انايا رايح دروك واش رايح ندير؟ رايح نرفد ال réseau من le premier deuxième réseau vers le premier réseau. Alors هنا واش ندير؟ Docker service، OK. Alors docker service update network add nginx 2 network rm supprimer le premier nginx le service تاعي هو my nginx. OK، établissement ready starting basculement starting ready، وما يقعدش باش ما يطيحش كاع ال service، يقعد يخدم غير بالواحد بالواحد، d'accord. Au même temps انا نروح نشوف هنايا docker network ls او nginx 2، OK. Docker ps كيما هما كانوا في ال réseau، ما تنساوش كانوا في ال réseau قبل نتاع. Si on inspecte هاد le conteneur شحال دار réseau، حتى ال gateway تاعو تبدلت، OK، حتى ال gateway تاعو تبدلت. كي نشوف دركا docker network inspect nginx tout court، ال réseau الاول ما فيه والو، قعدوا فيه غير les load balancer في endpoint. هذا relatif لهاد le service اللي راهو تخدم هنايا à base de deux la stratégie de réplication اللي هنايا ندارت، وين كل machine normalement فيها un service، تسمى اللي فيها deux conteneurs لازم اكسبوزي لنا غير service، ما اكسبوزيهمش لل deux، طلع load balancer ونشوفوا حنا غير باللي واحد، mais هو réellement derrière كاين زوج. كي نروح نشوف دركا nginx 2، ها هو كاع تريبليكا فيه، كلشي تريبليكا فيه، d'accord. نجي نشوف هنايا docker network inspect nginx 2. Bascula وكاع vers وال réseau تاعي الاول راهو en mode arrêt. Docker inspect nginx 2، وهنايا عندي la même chose. OK، donc هذا c'est un mécanisme qui nous permet d'exposer trois services. Par service، بلاصة اللي فيها un service نبريزونتيو un load balancer. نوليو لها هنايا في l'image. تسمى هنايا en fin de compte هادو برا نشوفهم واحد، la passerelle هنا تشوف كاين service هنا و service هنا و service هنا، ما على بالوش باللي انا service هنا derrière راني داير له la haute disponibilité، واحد منهم يطيح يروح. يقول لي واحد وكان يطيح هذا on s'en fout، عندي خمسة تاع، تبقى حكاية راهي كبيرة بزاف. هنايا غير un exemple، هذا c'est un cluster اللي monté sur 3 machines، راك تشوفوا les machines ما فيهمش واحد les ressources كبار. شوف راك عبد الجليل راك تبوزي des questions par rapport les trucs physiques. في ال virtuel هاد الصوالح لي نقدروا نقولوا ما يصراوش، ما كانش هاد les manipulations. D'accord، غادي نتاع réseau يطيح لك انت قبل طيحه. علاش les réseaux physiques يطيحوا بزاف على réseau virtuel؟ Puisque ال réseau physique il est censé فيه des trucs اللي يقدروا عنده كابل بين ال réseau ب la machine والسمو قادر يروح، ال port قادر يروح. حتى صواح ما كانش في ال virtuel، ما كانش في ال virtuel. D'accord، ما كانش في ال virtuel du tout. C'est-à-dire le SDN qui va gérer déjà، qui va gérer ça، puisque هنايا من بعد ال control plane يولي وحده وال flux يولي وحده، حكاية واحدة اخرى كاع. هذه normalement جماعة نتاع جماعة في ICT Tower normalement داروا ياسين، je pense ياسين عزة دار un truc على SDN، تقدروا تشوفوه. Normalement انا ما شفتوش، لا ما طلعش، ما يخصني نشوفو، mais normalement تفهموا بها بزاف صوالح par rapport ال physique، راسك يبعد على les problèmes نتاع ال physique. ال virtuel pratiquement toujours disponible. La problématique اللي عنده c'est que la machine qui héberge هذاك l'environnement virtuel، هذا هو ال problème. C'est pour cette raison لا كانت تتفكروا كي كنا نحكيو في OpenStack، كنا نقولوا par exemple le nœud de network لازم يخرج وحده، وكي يخرج وحده ما لازمش يكون واحد، يكونوا ثلاثة ولا tu fais load balancing، طلب واحد، دير واحد l'imagination في l'architecture باش ما تطيحش en panne، يوصل ال pourcentage باش vraiment طيح en panne 1% ولا 2%، y a toujours un pourcentage puisque y a du physique، mais من غير هذا ما كانش. Est-ce que vous avez des questions؟ Si vous n'avez pas de questions, on va faire ensemble le nettoyage لهنايا. D'accord؟ Au niveau Docker service rm my nginx. D'accord؟ Docker, puis c'est bon, طيحنا هذا. On peut faire une inspection تاع ال réseau. No shows. Ça y est, parce que ال service طاح، هادو ما يزيدوش كاع يشوفوه. نقدر نشوفها هنايا Docker network inspect nginx 2, mais ما فيه والو. طيب خوا, alors واش نروح نخرج هادو Docker swarm leave, خرجهم من cluster. Deuxième, je vais nettoyer le réseau. Vérifier اللي راهو عندي réseau ordinaire اللي مضايين نشوفهم. La même chose, je vais la faire في ال réseau الزاوج, plutôt في ال host الثالث. Docker network ls et on va nettoyer le dernier swarm leave force. Force ديروها في ال manager باش تفورسيو, لازم ال manager يحبس, d'accord. Docker network ls docker ps -l. ما عندي والو, عندي غير هذا nginx راهو قعد. Docker rm 18. هذا Alpine. 72. Docker ps -l. La même chose نديروها في les autres باش نتاكدو بلي les machines تاعنا طاحو. ها مازال باقي واحد, ال balancer طيحاش. Rm هنا ندير prune container prune ويحبس لي كاع les conteneurs اللي راهم حابسين. La même chose لهنايا, yes, هنايا rien. Bon, alors تاع ال service index, est-ce que كيفاش l'index؟ مفهمتش. Bien sûr, غادي ما on parle pas, نيش نهضر على l'architecture هنا. قبل لا تخمم في هاد الصوالح ريبوح, لازم تخمم un service شنو هو ال prérequis تاعو, un balancer شنو هو ال prérequis تاعو, ماشي غير هكذا, d'accord, ماشي غير هكذا. Le service و Swarm, c'est tout un autre monde, c'est-à-dire انا درتها لكم هنايا غير pour à titre démonstratif, d'accord, باش تشوفوا ال network فيه كاش صرا. باش توصل دير هذاك ويخدم وكذاك وتولي prod, هذه خاصها vraiment un prérequis. C'est pour cette raison واحد كي يحب يدير حاجه لازم يدوموندي في راسه est-ce que واش لازم لها prérequis. كي نحكيو واش نقولوا load balancer dans un Swarm, واش لازم له prérequis, ماشي est-ce que volume partagé ولا, on s'en fout, parce que حنا ال service رانا باغيين اكسبوزيوه. Service, il dépend pas que du volume. نعطيك un problème واحد اخر, est-ce que راهم في ال même réseau, est-ce que ماهوش في ال même réseau, ماهوش غير volume, y a plusieurs paramètres اللي لازم ديرهم في الحساب. عندك deux services ويكومونيك. الله يخليكم هضروا لنا ب les termes نيشان. واش راه قاصد ب service؟ Conteneur؟ Parce que نساو les services اللي خدمت به دروك, نتوما ما تعرفوش هذا, OK. ما تحكيو لي de conteneur, d'accord, حكيو conteneur, نساو هذاك ال service. L'exemple اللي درته دروك نساوه. Allez-y احمد, تفضل. ما فهمش والله، ماني فاهم. عباك طرحوا les questions مانيش فاهم، شغل تبداوهم وانا نفهم واش عندكم، ما نقدرش نفهم، الله غالب، انا هذا حدي. حاب يقول deux conteneurs Nginx MySQL، كيفاش Nginx MySQL؟ حنا ما شفناش كاع NG MySQL هنايا. يا mon frère، ça c'est autre chose، il faut pas، الله يخليكم تدخلوا في حاجة خاطئه. هذه c'est la composition، la composition حنا كاع مازال ما هضرناش عليها، d'accord؟ هذه c'est la composition، la composition كاع ما حكيت لكمش عليها، راكم تروحوا لصوالح بعاد. alors قعدوا غير في دركا انا نبوزي لكم ال question، نقدر دروك اليوم كاع من واش شفنا اليوم، le but كاع تاع الهضرة تاع اليوم كاش نخير ال réseau على حساب l'architecture conteneur اللي راه عندي. هذه هي الاسئلة تاعكم، لازم يدوروا غير في هاد les entours، au-delà de ça راكم hors scope. لا محمد شاني على احمد، ما فهمتش، هو ما فهمتش راه حاب يقول. هادشي حنا نحكي، انا درنا un exemple تاع service هذاك Nginx ما فيه والو، هذاك réellement ما فيه والو هذاك ال service هذاك. comme si عندكم un service web éparpillé sur 5 conteneurs accessibles 3 hosts، وهنايا وباش يكون accessible غير من بلاصة واحدة خاص برا notre load balancer physique باش يشوفوه الناس واحد مثلا. زيرو. Autre question.